le Cid et le Juif. Le Cid, ce gagneur de bataille, ce géant plus grand que nos tailles, à San Pedro de Cardena, Don Alphonse ainsi l'ordonna. Conservé par un puissant baume, bardé de fer, coiffé du haume, repose en un riche tombeau, ayant pour siège un escabeau. Sur sa cuirasse, en nappe blanche, sa barbe de neige s'épanche avec ampleur et majesté. Pour le défendre, à son côté, pend Isona, sa bonne épée, au sang mort et chrétien trempé. À le voir assis, quoique mort, on dirait d'un vivant qui dort. Depuis 7 ans, dans cette pose, de ses exploits il se repose. Et pour voir son corps vénéré, tous les ans, au jour consacré, à San Pedro la foule abonde. Une fois que la nef profonde était déserte et qu'au saint lieu, le Cid, resté seul avec Dieu, rêvait dans son tombeau sans garde, un juif arrive et le regarde, et parlant soi-même ainsi, il se dit tout pensif: ceci est le corps du Cid, du grand homme, du vainqueur que partout on nomme. On m'a raconté bien souvent que nul n'eût osé, lui vivant, se risquer dans cette entreprise de toucher à sa barbe grise. Maintenant, il gît morne et froid. Son bras, qui répandait l'effroi, la mort le désarme et l'attache. Je vais lui toucher la moustache, nous verrons s'il se fâchera, et quelle mine il nous fera. Le monde est loin, rien ne m'empêche de tirer à moi cette mèche. Afin d'accomplir son dessein, le juif sordide étend la main. Mais avant que la barbe sainte par ses doigts crochus soit atteinte, le noble époux de Ximena, à plein poing prenant Isona, sort du fourreau 2 pieds de lame. Le juif, épouvante dans l'âme, tombe le front sur le pavé. Et par les moines relevés, raconte l'aventure étrange. Puis de religion il change, et sous le nom de Diego Gil, entre au couvent. Ainsi soit-il.